Ua lawm, ua lawm sim neej no tsis tshuav ib daim nplej li os. Tuaj teb nplej zoo kawg tab sis mas npua teb noj tag li os. Nyob zoo, hnub no ces tus txiv mam li nce tuaj txog pem teb no na. Nplej ces zoo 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 qaug tag li no li thiab os. Qhov tej qhov khoob khoob no ces yog qaug na. Qhov pem no ces kuj qaug kawg nkaus li thiab. Wb xav tias wb yuav tuaj muab nplej tshiab no tab sis mas npua teb noj tag li na. Cov av daj rhuv tim no ces yog npua teb noj xwb os. Npua teb muab noj tag li tsis tshuav li na. Nplej nplaum no ces Lub voj hav tom no puas qaug li? Nplej ces zoo kawg thiab muaj siab kawg nkaus li thiab tab sis mas npua teb ces muab noj tag li na. Wb xav tias wb tuaj ces wb yuav tuaj zom cov nplej nplaum tid coj mus kib mov nplej tshiab tab sis mas npua teb muab noj tag ces tsis tau mov nplej tshiab no ces rov qab mus qhuav qhawv xwb os. Kuv tus me txiv tias nag hmo twb xyuas ces pem lub tiaj kuv tus me txiv wb cia cia siab pem no ces npua teb muab noj tag li no ces kuv tus txiv wb yuav pais xyuas na. Nej sawv daws nrog wb mus xyuas ua ke os. Tsev teb ces fab tag li no li na. Yog ob hnub no tuaj hlais no ces mam li tuaj tu. Tsev fab tag li no li na. Peb tus dej ces tu lawm. Nplej xav tias ntshe neb coj qaum roob teb no ntshe tsis zoo na. Cas zoo kawg nkaus li. Zoo ib txheej hnab na tab sis mas nyob rau pem no ces npua teb heev tiag tiag li thiab os. Tus kwv no cov ces nkawd cog li ib hnab sev nplej nplaum ces du lug, tshuav muaj plaub tsib re xwb no na. Ho wb li ces tej zaum yuav yog tias li laib li ob hnab sev, nyaj yuav laib li ob hnab sev ib hnab sev lawm xwb na. Tag nrho cov nplej nplaum. Tsib rau hnab li kawg. Pais pem lub tiaj pem, coj nej pais saib lub tiaj teb uas npua teb noj pem no na. Tab tom muab pais lawm. Ua khwv khwv ua ib xyoo, xav kom tau nplej thiaj tuaj ua deb deb no tab sis mas npua teb tseem muab noj tag thiab chim siab dhau. Npua teb lawm, npua teb muab noj liam tag muab ntauv rau dig no tag li os. Tej hnab nplej ces pawg ua lug li no xwb na. Tej qhov no ces npua teb muab ntsuas tag rau hauv no li na. Koj txiv, tej qhov khoob khoob na yog qaug los yog npua teb ntov na? Nplej twb zoo zoo muaj siab kawg lawm. Tej no ces npua teb twb los muab ntsuas ib yam ib yam ib yam tag li na. Ntsuas zoo li no na. Koj txiv, wb mus tom no sob. Cas tom no yuav noj ntau tag mus no thiab na los? Tej no ces npua teb muab ntsuas ib lwm dhau plaws no na. Lawv mob siab dhau. Sim neej no twb xav tias yog xyoo no ua lawm. Ua lawv sim neej no tsis tshuav ib rev nplej li os. Lawv qhov no zoo tshaj plaws kuv tus txiv ces txog qhov no ces nplej siab thiab zoo tiag tiag li. Tab sis mas npua teb mus ua ciaj tshav puam no tag li os. Qhov no yog qaug na yom, nws yog qaug ces npua teb noj na. Npua teb los muab cov ntsis noj tag tsis tshuav nplej li na. Zoo li no ces nws tshuav tej ya tej ya no tab sis tshuav tej ya lawm xwb ces twb tsis xav hlais noj thiab os. Twb xav tias ntshe xyoo no nplej zoo zoo ces yuav tau muag ob peb hnab ntshe yuav coj kuv tus me tub pais kho no tab sis mas npua teb muab nplej noj tag li no ces ntshe tsis lam muag ob peb hnab rau kuv tus me txiv wb coj kuv tus me tub pais kho lawm. Mob siab dhau ib tsoom phooj ywg. Twb xav tias xyoo no cov nplej zoo zoo ces wb yuav muag muag peb hnab wb yuav coj kuv tus me tub ntxawg uas tus me tub yaj daus coj pais kho no tab sis mas npua teb muab noj tag li no ces ntshe tsis tau nyiaj mus kho kuv tus me tub li. Kuv tus me tub nws ib sab noob qes loj loj na yom. Nws ib sab noob qes loj loj ces lawv hais tias nws txwm 5 xyoos ces kom coj pais phais no ces nws tsis tau muaj 5 xyoos ces xyoo no wb muag nplej ces wb twb yuav coj nws mus no. Tsis npua teb muab noj tag li no ces ntshe tsis tau nyiaj mus li os ib tsoom phooj ywg. Npua tiaj no zoo tshaj plaws, npua teb muab ntov tag no li os. Pais pais xyuas. Qhov no los npua teb muab noj tag li thiab os. Tab sis qhov no ces ho tsawg zog. Tab kuv tus txiv tias koog pem no ces noj tag nrho li no na. Lub tiaj kuv tus txiv wb tuaj ua nplej zoo es wb hais tias tsam nplej zoo zoo ces wb cog sib sib no. Wb cog sib sib es tej hnab loj loj tas zog tab sis mas npua teb noj tag li no na. Nrog wb pais xyuas saib zoo cas na. Tuaj txog wb thaj nplej npua teb muab noj tag, kuv tus niam tsev ces tu siab kawg nkaus no phooj ywg na. Tsoom phooj ywg, xyoo no tuaj ua teb nplej zoo kawg tab sis mas npua teb muab noj tag li os. Noj tag ntau tiag tiag. Npua teb muab noj tag li os. Wb tus me tub ntxawg na yom, ces wb yug lawm los nws muaj 1 xyoos ces nws cia li thoob tshaj no yom, nws cia li thoob tshaj nws ib sab noob qes cia li loj loj no ces xav tias wb tsis muaj nyiaj li wb coj pais kho tab sis mas wb coj pais no lawv ho tias nws a nyuj tseem mos dhau ces nyob rau teb chaws Nplog no lawv kho tsis tau laib no na yom, ces yuav kom nws muaj li 5 lub xyoos ces lawv thiaj li yuav kam kho no ces kuv hais kuv tus txiv tias xyoo no wb muaj cov nplej no yog tias zoo no ces wb yuav muag peb hnab tso, wb yuav coj kuv tus tub coj pais kho no yom, yuav coj pais phais no tab sis mas npua teb muab nplej noj tag li ces, npua teb muab nplej noj tag li ces xyov, ces wb tsis tau nyiaj coj tus tub pais kho li os ib tsoom phooj ywg. Npua teb muab ntsuas tag, nws qaug no ces nws npua teb muab ntsuas tag es lub cov nplej pem no yom. Muab txiav lub ntsis hnab no. Muab ntsuas lub ntsis hnab no tag ces nws no ces yus tsis xav hlais na. Tsis xav hlais. Ces yus xav hlais zog tab sis mas nws zoo no ces tsis xav hlais thiab. Mus tom no, mus saib tom no. Tag li, khuv xim tshaj plaws li koj niam. Lub tiaj no zoo tshaj plaws li. Wb xav tias ntshe lab nplej ntau, noj ntau tiag tiag. Xyoo no wb nyuj los pw tshaj plaws yom, ces thaum kuv tus txiv tuaj ua ces cov pos ntau tshaj plaws, ua nyuaj tshaj plaws, tab sis npua teb tseem muab noj tag li thiab na. Noj tib nkaus pem luag ko. Tej no ces npua teb muab noj tag. Noj ua lwj ua liam ncig hauv tej no ces tshuav qee koog. Noj ua lwj ua liam tag li. Tej ua kab ua kev no pem no ces puav leej yog npua noj nkaus xwb. Wb xav tsis txog tias npua muab nplej noj tag li no cov niam cov txiv sawv daws. Nplej ces loj zoo nkauj tshaj plaws, loj zoo nkauj tshaj plaws li. Tej muab nplej noj tag li tshuav tsob puav xwb na, tshuav qhov tsawg rau yus xwb. Xyoo no khwv khwv xyoo tsis laib nplej li. Tej no ces ua kab ua kev no ces puav leej yog npua noj nkaus xwb. Npua muab ntsis noj tag li. Npua muab noj ua lwj ua liam, muab pw, muab ntaus, ua hawv, ua zes tag li, pw dua no puag nram tej no xwb os. Wb cov nplej ces xyoo no ces wb tsis laib li, twb cia siab tias tuaj tej dej dej no ntshe laib hnab puav coj mus noj thiab peb hnab coj mus muag nyiaj coj tus me nyuam mus kho no. Tej muab noj tag li. Nplej qhov pib txhawv xwb ces npua teb twb los muab noj tag ces zoo hnov tag li na. Cas no ces tsis hlais li no. Ces peb hnub yog tias xav zom ces zes tes puav mus pub qaib xwb, ho tsis zom ces tso tseg li. Qhov npua cov qub no ces yus tsis xav khees lawm thiab. Yus tsis laib nplej li lawm. Wb xav tias xyoo no tuaj tej dej dej no ces ntshe yuav laib txog li xya yim caum hnab thiab no, ntau pua hnab thiab no, nplej zoo tshaj plaws li teb chaws Xoom Lais teb chaws Phu Xam Loj no mas nplej zoo tshaj plaws li tab sis tsis muaj hmoo li ces tuaj tej dej no ces tuaj ua rau npua teb noj xwb thiab na. Nplej zoo siab siab kawg nkaus li. Ncav tes thaij duab no puag saum no nej saib xwb na. Nplej ces siab tiag tiag li, tsis yog lam hais li os. Teb chaws no nplej zoo tshaj plaws li na. Tab sis mas npua teb muab noj tag li ces seem qhov puav rau yus xwb. Nplej siab li qhov nej pom no. Tus niam tsev ncav ncav li no xwb na. Yog poj niam ces hlais ces yeej lawv muab qaub los mus xwb. Yog npua teb txhob muab noj tas no, tej zaum wb yuav laib txog tsis ntau pua los xya yim caum hnab thiab. Koj niam, wb mus saib, wb puas mus saib cov nplej nplaum? Laib kawg. Saib cov nplej nplaum, koj pom koj nplej nplaum seb koj puas khuv xim, npua teb muab noj tag li. Ces wb mus nram wb cov nplej nplaum, nej sawv daws nrog wb mus saib npua teb noj li cas thiab. Nplej muaj hnab tshaj plaws na. Yog tias npua teb txhob noj ces xyoo no ces wb lub roob teb no ces wb laib nplej ntau heev tab sis npua teb muab noj tas ntshe laib 20 hnab 15 hnab xwb, kheev kheev npua teb tej niag qub no ces ntshe laib hnab puav xwb os. Wb pais qhov no puag nrad yom. Qhov no ces npua teb mus no npua tod ces peb twb mus no npua tod thiab. Npua teb muab nplej noj tag li lawm, khuv xim tshaj plaws na. Teb chaws no npua teb coob coob tsis muaj neeg tuaj nyob ces npua teb coob coob ces yog yus tsis tuaj ces npua teb los noj nplej tas li xwb na. Qhov no ces npua teb muab noj pw ua lwj ua liam muab ntos, muab tuav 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 no ces siav tsis taus li lawm, tsis yog nplej qaug na. Luaj teb npua teb noj tag plaub tsib koog, luaj nkaus li ob lub tsev ob lub tsev ua ke na. Noj tag plaub tsib koog luaj nkaus li cov ob lub tsev, ob lub tsev no mas yog tsev loj, ob lub tsev loj ua ke na. Koj txiv, wb tsis yog maub qhov no nrad los? Tam sim no ces wb los txog rau kuv thaj me nplaum lawm na. Kuv tus niam tsev wb thaj me nplaum wb cog, wb cia siab wb tias wb yuav tuaj zaws mov nplej tshiab noj no, tuaj txog ces npua teb muab noj tag. Zoo li no xwb na. Thaj no ces yog npua teb txhob muab noj ces thaj tsam li tsib rau hnab xya yim hnab nyob hauv no. Npua teb muab noj tag. Npua teb muab noj tag. Npua teb muab noj tag ces kav liam, tseem ntsuab ntsuab thiab dej puas nyog ces zaws los tsis laib lawm. Ces hnub puav wb tuaj hlais cov nplej txua seem cas mam tuaj zaws puas laib ib nyuag hnab sev mus ua noob lawm xwb. Ces npua teb muab noj tag khuv xim tshaj plaws na. Cov phooj ywg sawv daws, khwv khwv ua ib xyoos npua teb muab noj tag zoo li qhov nej pom no na. Zoo hnab ces yees yig loj loj xwb. Tuaj thaum lub sij hawm txhawv no ces twb cia siab tias ntshe yuav tau hnab puas mus rau me nyuam tuav ncuav tog tsiab peb caug no no. Chim siab tshaj plaws, yog paub muab cog nplej txua ntshe npua twb tsis tau noj ntau npaum no thiab. Twb xav tias yuav cog ib qho nplej nplaum na. Wb los qhov no, wb los qhov no ces wb mus qhov no puag nrad, mus txoj kab no puag nrad. Npua teb los tom ntug teb no los, npua teb los noj tej no, npua teb noj liam tiag tiag na. Coj koj tuaj saib. Noj tag nrho tag nrho tsis tshuav li, cov no siav siav, tsis muaj li. Npua teb noj tag nrho tsis tshuav li. Cov no daj na, cov no daj daj ces npua teb muab noj seem tag, tej qhov no npua teb noj dog dig xwb. No ces zoo tshaj plaws na. Khuv xim tiag tiag. Khuv xim kawg li os. Qhov mus tau ob peb hnub tam sim no xwb tuaj txog npua teb muab nplej noj tag li tsis pom npua teb li mas chim siab tshaj plaws li cov niam cov txiv sawv daws na. Pais koj rov qab mus. Koj rov qab mus no ces kuv nyob zov ib chim kuv mam los. Kuv tsis mus tid os. Kuv nyob nram cov pob ntoo no, nram cov xyoob no zov. Kuv nyob saum pob ntoo saud. Koj rov qab mus tsev na.